Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: имҩаԥысит Жәлар реизара асессиа изаамҭанытәым аилатәара. Акыраамҭа иззыԥшыз адыгаа рымҩа акаҭран ақәҵара иаҿуп. Аныҳәа хыркәшоуп, Очамчыра иазгәарҭеит Масленица ҳәа изышьҭоу ажәытәӡатәи аныҳәа. Жәабран 10 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩи афинансқәа рминистри рмаҵурақәа рыҟнытә ихы дақәиҭтәуп Дмитри Сериков ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Иара убри аусԥҟала атәыла ахада афинансқәа рминистр инапынҵақәа рынагӡара лыдиҵеит афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ирма Амҷыԥҳа. Атәыла ахада иусԥҟа амч аиуеит иахьа инаркны. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәым аилатәара. Асессиа аусура далахәын аамҭала Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Витали Габниа. Адепутатцәа злацәажәоз азҵааратәы Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара ааԥынтәи асессиа актәи аилатәараҿы Аконституциатә усӡбарҭа ахәбатәи аӡбаҩыс далхын Алиса Бигәаа. Адепутатцәа иреиҳаӡоу азанааҭдырратә чын анлырҭа ҭоуба луит. Аха Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны, Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩ иҭоуба ашьҭаҵара далахәызароуп атәыла ахада. Усҟан иара ԥсшьара дыҟан. Убри азоуп адепутатцәа аҭоуба ашьҭаҵара азҵаара иахьатәи асессиаҿы изырӡбаз. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, Апрезидент иусқәа назыгӡо Витали Виктор-иԥа, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, ҳаилатәара иалахәу зегьы, абзиара шәымаз. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳаилатәараҿы иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутатцәа рыбжьаҳараҩык, убри аҟынтә азин сышәҭ, ҳаилатәара аартуп ҳәа шәылаҳәара. Аԥсны Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩ Алиса Бигәаа аҭоуба шьҭалҵеит, Аконституциа илнаҭо амч закәанеилагарада лхы ишалырхәо азы. Ҭоуба зуеит ламыс цқьала Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциатә ӡбара аӡбаҩ инапынҵақәа шыназыгӡало, Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциатә шьақәгылара шысыхьчало, убри аан Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ада даҽакы сшықәымныҟәо. Витали Габниа Аԥсны Ахада ԥсшьара дыҟанаҵы инапынҵақәа аамҭала иназыгӡо иазгәеиҭеит, Аконституциатә усӡбарҭа аусура алагара акыр ишхадоу аҳәынҭқарразы. С избранием пятого конституционного судьи в лице Бигвава Алисы Зурабовны процесс формирования Конституционного суда фактически является завершённым, за исключением выбора председателя. Конституционного суда как нового института власти, о которых много и громко говорилось. Уровень нашей политической культуры таков, что при каждом референдуме, в особенности связанном с выборным голосованием, ситуация, способная выйти из-под контроля и привести к смуте, дестабилизировав государство и социум. В эти критические периоды становления нашей республики в её новейшей истории роль Конституционного суда особенно важна. Абас ала, Аԥсны Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәа ахәҩыкгьы алхуп. Уажәшьҭа азакәан ирзышьақәнаргыло аԥҟара инақәыршәаны, уи ахантәаҩы далырхуеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иашҭхәа ақыҭа иагәылсуа адыгаа рымҩа акаҭран ақәҵара иалагеит. Аусурақәа хацыркын мышқәак раԥхьа. Иахьазы урҭ ахьынӡанеихьоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Акаҭран ақәҵаразы аусура хацыркуп аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны, иагьазоужьуп 30 миллион мааҭ инацны. Иазгәаҭаны ирымоуп 3 километрак рҟынӡа амҩа аҟаҵара. Акаҭран ажәпара 7 сантиметрак ишьҭырхзар, амҩаду аҭбаара 4 метрак иреиҳам. Аҭыԥантәи анхацәа уи ргәы иалоуп, ирҳәоит, даҽа метрак иадамхаргьы иацырҵазҭгьы аивысра еиҳа ишыманшәалахоз. Ус ибзианы иқәырҵоит, уи азынгьы ҭабуп, аха метра бжак аҟара ацырҵазҭгьы, машьынак еивысуан, иԥшӡаӡа иҟалон, ибзианы иҟалон ауаа рзынгьы, амашьынақәа рзынгьы. Иахьахәҭоу аҟынӡа инаргар, зынӡа ибзиахон. Убри аан Аԥснымҩа аиҳабы Борис Ачба иазгәеиҭеит, уажәы акаҭран ақәҵара иахьаҿу ақыҭамҩа аҭбаара ашәагаӡагақәа ишрықәшәо, ақалақь ианазааигәахалак амҩа еиҳа иҭбаахоит. Иҳәатәуп адыгаа рымҩа акаҭран ақәҵара иалагаанӡа араҟа аҭагылазаашьа шыуадаҩыз, ажрақәа рацәан, ақәа уцыԥхьаӡа аҳәынҵәа еизон. 30 шықәса инареиҳауп амҩа аиҭашьақәыргылара амбыжьҭеи. Абар шьҭа уи аналыршаха, араҟа есыҽны аусурақәа мҩаԥыргоит. Акаҭран ақәҵаразы амҩа аздырхиоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥснымҩа аусзуҩцәа. Ара иуҳәозар, иҟазҵо ҳауп. Ачара змоу дара роуп, абра инхои, УКС ҳәа ыҟоуп, кабинет министр. Урҭ азадание ҳарҭоит иҟаҳҵара, 4 метрак аҭахума, 4 метрак уҳәа, 5 метрак аҭаху, 5 метрак. Ара инхақәоу ишәысҭбаа рҳәаргьы ҳа ҳзыҟаҵаӡом. Хымш ирылагӡаны ишьҭарҵеит 800 метра. Ргәы иҭоуп амҩа хадаҟынӡа анагара. Амҩа аҟаҵара хацыркуп Аладатәи иашҭхәа. Аԥсны амҩа ахаҭарнакцәа ирҳәоит аусурақәа рхыркәшара шазгәаҭоу ҳазну ашықәс аԥҵарамзазы. Иҳәатәуп уажәнатә амҩа наҟ-ааҟ абордиурқәа рыла реиқәыршәара шхыркәшоу. Аӡыцрыҵмҩангагагьы аус ӡбоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа Аԥсуа телехәаԥшра аредакциахь адырра ҟаҵан Гәыматәи амҩаду аҿы игылоу акаҳуажәырҭа «Бисквит» арҭбааразы ааигәа иҟоу аҭӡамц аӡәӡәара иаҿуп ҳәа. Ауааԥсыра уи агәаҽанызаара рнаҭеит, ари аҭыԥ аҿы амш цәгьақәа раан адгьыл ҳәазар алшоит ҳәа. Ҳҭыхратә гәыԥ еилыркаауан иарбан усуроу уаҟа ихацырку, насгьы ақалақь ахадара рҟынтә уи ақәшаҳаҭра рымоу ирымаму. Ари адгьыл ҵакыра зегьы акаҳуажәырҭа «Бисквит» иаҵанакуеит. Амшцәгьақәа раан иҟан ашәарҭара адгьыл ҳәазар алшоит ҳәа. Усҟан ибганы акаҳуажәырҭа иақәҳар ҟалон. Ари аҭыԥ Аҟәа ақалақь ахадара архитектуреи ақалақь аргылареи адгьыл еиқәыршәареи русбарҭа аусзуҩцәа ибзианы ирдыруеит, аҭӡамц рӷәӷәатәуп ҳәагьы азгәарҭахьан. Акаҳуажәырҭа «Бисквит» аԥшәмацәа изларҳәо ала, дара рхықәкы хадақәа ируакуп араҟа аҭӡамц арӷәӷәаразы аусурақәа рымҩаԥгара. Акаҳуажәырҭа иацҵан аҟаҵара макьана ргәы иҭам. Акызаҵәык аԥшәмацәа иазгәарҭоит ақалақь ахадара рҟынтәи аҭӡамц аргылара азин рызҭо ашәҟәқәа еиқәыршәаны ироуаанӡа аҭыԥ армазеира ишалагаз. Иахьазы араҟа аусура аанкылоуп, иахәҭоу ашәҟәқәа роуаанӡа. Адгьыл қьырала ҳхы ишаҳархәо ала ашәҟәқәа ҳамоуп, ианаамҭоугьы ашәахтәқәа ҳшәоит, рҳәоит акаҳуажәырҭа аԥшәмацәа. Иҳәатәуп ари аҭӡамц аргыларазы имаҷымкәа ахарџь шаҭаху, аха акаҳуажәырҭа аԥшәмацәа ргәы рҭынчны аус рурц азы иҟоу ашәарҭара аԥырхыр рҭахуп. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәа ақалақь ахадара архитектуреи ақалақь аргылареи адгьыл еиқәыршәареи русбарҭа. Архитектор хада инапынҵақәа назыгӡо Ҭемыр Занҭариа иазгәеиҭеит, ари аҭыԥ аҿы аҭӡамц арӷәӷәара аҭахижьҭеи акыр шыҵуа. Уажәазы акаҳуажәырҭа «Бисквит» аԥшәмацәа аргыларазы азин рызҭо ашәҟәқәа аиқәыршәара ишаҿу. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны аусҭкылаҩцәа рхатә харџь ала араҟа аҭӡамц арӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥыргараны иҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Занҭариа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа напхгара ззиуаз аделегациа алахәын Чехиа имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа. Абри атәы аанацҳауеит ахәҳахәҭра аглыхратә палата апресс-маҵзура. Ацәыргақәҵаҿы Аԥсны аарԥшын адунеитә атуристтә бизнес аусхкаҿы туристтә хырхарҭа ҿыцк аҳасабала. Ҳделегациа иалахәыз иазгәарҭеит ацәыргақәҵа аусура раԥхьатәи амш инаркны Чехиа иҟоу Қырҭтәыла ацҳаражәҳәарҭа ацәыргақәҵа администрациахь адҵа шыҟарҵоз аԥсуа павилион аркразы. Аха уи алдмыршеит. Прага инхо ақырҭуа диаспора ахаҭарнакцәа рҟынтәи апровокациақәа ҟамларц азы ацәыргақәҵа напхгара аԥсуа делегациа официалла ирыхьчон ацәыргақәҵа аартра аҽны. Аԥсуа павилион азҿлымҳара ду рызцәырнагеит ацәыргақәҵа иалахәызи уи аҭааҩцәеи. Апавилион асасцәа гәахәарыла аргьама рбон аԥсуа ҩқәеи афатәқәеи. Аԥснытәи аҭӡаҿы имҩаԥысит аусутә еиԥыларақәа. Атуристтә фирмақәа жәпакы рхаҭарнакцәа азҿлымҳара аадырԥшит аусеицуразы аҳәаанырцәтәи атуризм аҿиара хықәкыс иҟаҵаны. Иара убас Аԥснытәи аалыҵ аахәаразы аԥхьаҟа аиқәшаҳаҭра напаҵаҩра хықәкыс измаз аимадарақәа рыбжьарҵеит. Жәабран 21 азы аурыс географиатә еилазаара Москватәи аштаб-квартираҿы имҩаԥысуеит аурыс географиатә еилазаареи ишьхатәылоу Аԥсны афонди рыбжьара археологиа аҭҵааратә експедициа русхкаҿы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩра. Ишьхатәылоу Аԥсны актәи жәларбжьаратәи афорум мҩаԥысит иҳаҩсыз ашықәс абҵара 24 рзы Урыстәыла иахьа захьӡу жәларбжьаратәи амультимедиатә пресс-центр аҟны. Афорум аихшьаалақәа рыла аӡбамҭа рыдыркылеит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩразы. Аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны 2018 шықәса аԥхынра иазгәаҭоуп Аԥсны ашьхақәа рҿы археологиатә експедициақәа рымҩаԥгара. Очамчыра ақалақь аҿы иҟоу апаркқәа рыцқьаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Араион ахадара иатәу анаплакы ариаҵәаратә нхамҩа аусзуҩцәа иԥҟаны иқәыргоит иҵҩаахьоу аҵлақәа. Имаҷым аԥшасрақәа раан икаҳазгьы. Аусурақәа ирыдгылоуп атехника ҷыда. Административтә хыбрақәа акыр ирзааигәаны игоу аԥса дуқәа рдақәа хәарҽхахьеит, урҭгьы ыҵыҩрны икаҳар ҳәа ашәарҭа рыҟоуп. Убри адагьы араҟа иазгәаҭоуп араион ахадара азааигәара иҟоу апарк аиҭашьақәыргылара. Аԥхаррақәа ҟалеит, аҵлақәа ркаҿара ҳалагеит, ақалақь апаркқәа рҿы иааз. Абра аҵла дуқәа иҵырҩқәаз ауп аԥшасра анаҟаз. Урҭ зегьы ықәаҳгеит, уажәы абри администрациа иавагылоу аҵлақәа иҵырҩит иара, аха иуашәшәыроуп, ишәарҭоуп иара икаҳарц, иахьа ҳалагеит, аԥҟара ҳаҿуп. Хшьапык ԥаҳамҟар ԥсыхәа аҟаӡам. Егьырҭ зегьы ркаҿара ҳаҿуп, арыцқьара ҳаҿуп. Очамчыра иазгәарҭеит Масленица ҳәа изышьҭоу ажәытәӡатәи аныҳәақәа иреиуоу. Иара еиҿкаан Аҟәа иҟоу Москва аҩни араион ахадареи рымчала аныҳәа мҩаԥыргеит ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы. Масленица аныҳәа Очамчыра сынтәа ԥшьынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи, ари аднаԥхьало ауааԥсыра рхыԥхьаӡарагьы есышықәса иазҳауеит. Аҟәа иҟоу Москва аҩны аиҳабы Зоиа Баутина иазгәалҭеит Москва ақалақь анапхгара азҿлымҳара ҷыдеи ахаҵгылареи шарҭо аныҳәа Аԥсны амҩаԥгара. Аныҳәа аҳәаақәа ирҭагӡаны араҟа еиҿкаан еиуеиԥшым атеатралтә қәгыларақәа, аконцерттә программа, анапҟазаратә иармарка, араион ашкол хәыҷқәа рнапкымҭақәа рцәыргақәҵа. Очамчыра араион администрациа ацхыраара рзаҳҵоит, уи аҭыԥ ҳаԥшааит, иҳалшоз ала ҳрыдгылеит, ҳрыцхрааит, хықәкыс иамоуп иара, ишдыру еиԥш, Аԥсны иқәынхоит еиуеиԥшым ажәларқәа, аурысцәагьы ҳгәылацәоуп, иаҳҩызцәоуп, убри азыҳәан дара ркультуреи ҳара ҳкультуреи аизыҟазаашьа иаҳа арбзиаразы, арҿиаразы имҩаԥгахоит абри аҩыза аныҳәақәа. Араион ахадара ахьӡала аныҳәа иалахәыз дрыдныҳәалеит араион ахада ицхырааҩ Даур Ҵәыџьба. Очамчыра араион администрациа ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи амш, аԥшьбатәи ашықәс иҭакны Очамчыра имҩаԥысуеит, Дом Москвы. Иҭабуп ҳәа лаҳәоит Баутина Зоя Александровна, лколлектив, лара абра Очамчыра дааны, Очамчыра нас аҿар зызҳауа, абра џьара аконцерт амҩаԥгара аганахьала, убри аҟынтәи аԥшьбатәи ашықәс иҭакны абри мҩаԥысуеит. Амш бзиоуп, икаххаа, ахәыҷқәа еизеит, аколлективқәа еизеит, отдел молодежи еиҿнакааз аус еидгыланы иахьа ихазынаӡа имҩаԥысуеит. Аныҳәа иалахәыз зегьы алшара рыман араҟа ицәыргаз еиуеиԥшым ачысхқәа хәыда-ԥсада ргьама абара. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ахәылбыҽха ақәа леир алшоит. Уахынла 5-10, ҽынла 10-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.